Tuzing kan zapi caah Pathian bia kaa thimmi Salm fungza le fungkul le fungli caang khat in caang riat tiang. Salm fungza le fungkul le fungli caang khat in caang, caang riat tiang a si lai. Duhsah tein ka rel lai. Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan rak huah hnga? Israel mi hna ka let tuah u. Kan ral nih an kan tuk ah khan Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah sehlaw kan nung in an kan dolh dih hnga. An thinhun ling ah khan an rak kan dolh dih hnga. Kha tikah tilian nih khan a rak kan fenh diam hnga i ti nih khan a rak kan phum diam hnga. A hlonh in aa hlonhmi tilian nih khan a rak kan phum diam hnga. Kan ral nih hrawh awkah a kan siang lotu Bawipa cu lawm ko u sih. Kan ral nih hrawh awkah a kan siang lotu Bawipa cu lawm ko u sih. Rap chiahtu pa rap in a luatmi va bantukin kan luat. Rap cu a hrawh i kannih cu kan luat. Bawmhnak kan hmuhnak cu Bawipa sinin a si. Amah cu van le vawlei a sertu a si. Bawmhnak kan hmuhnak cu Bawipa sinin a si. Amah cu van le vawlei sertu a si. Kum 2022 kan tlangtar kha hun rel ṭhan ka duh. Joshua dal khat caang sarih, caang riat, caang kua dusa tein ka rel ṭhan lai. Joshua a ngan pakhat, a hme pasarih, pariat, pakua. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh, sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Pathian nih kan relmi a biathiang kan zapi caah thlua kan chuahpiak ko seh. Kum thar an dong nain an aw a ṭha ṭhiamṭhiam rih. An aw a pil pah lai tiah kan ruah nain thlarem dawh na kan sakpiak na kan sakpiak khawh caah khoia kaimi kan fa kan nau le nan dihlak cungah kan i lawm. Cun kan chairman nih pumhhruaitu nih a thanh cang ko bu ah ka hin kan farnu Ni Lian siseh, cun kan nau Thangthang siseh, cun ka hin phu le sa siseh, kumthar ni ah hlarem dawh, hla ṭha hla thiang nan kan sakpiak caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hun chim ta ka duhmi si. Kum dongh kum a si i cun kum 2023 kan luh kum, kan luh ni, kan luh caan a si caah kum thar lawmhnak lawng si loin kum hlun chung i kan tonmi tete zong kha a tawifiannak in nihin ah hin chim kaa timhmi a si. Pathian nih lam a kan hruai, Pathian nih a kan umpi ko. Kum 2001 chung khuaruahhar in kan sinah aa phuang, khuaruahhar in kan sinah rian a ṭuan. Kan ral hna kut in vui tampi a kan khamh. A thi ding a lo ding lawngte dirhmun ah kan dir nain Pathian nih hin him tein a kan chiah. Cucaah kan Pathian hi cu lawmh lo awk a ṭha hrimhrim lomi Pathian a si kha tuzing i ka relmi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kan lungre a theih ko zongah, kan ngaih a chiat ko zongah Pathian hi thangṭhat ko hna usih. Pathian hi lawm ko hna usih. Bawipa, him tein na ka chiah caah, damnak na ka pek caah kaa lawm tiah Pathian sinah lawmhnak bia chim hi kan dihlak kan nun ah i ngeih hram usih ti kha hmasa bik ah hun chim ka duhmi cu a si. Kum 2022 chungah Khrihfabu pi nih Hakha Tipil Khrihfabu nih ngaihchiatnak tampi kan ton. Ngaihchiami chungkhar Khrihfabu pi nih nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna, kan in hrawmh hna. Minung i hnemhnak, minung thazaang i peknak cu caan tawite lawng a nguh. Sihmanhsehlaw Immanuel Pathian nih aan umpi hna i kan tlangtar bantukin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kar nan hlang kho ti kan hmuh caah lam aan hruaitu hna Pathian cungah kan i lawm. Pumpak nan cung zongah lawmhnak kan ngei ti kha hun chim chap ka duh. Kum 2022 chungah Rangoon kan um kar dah ti lo hi vawlei nunnak in a kan thihtakmi a kan liamtakmi Khrihfa zumhnak cun zungzal nunnak ah a kan ṭhialtakmi kan Khrihfabu chungin minung 20 leng an si. Chungkhar minung 20 leng ngaihchia in lungkuai in nan um. Cheukhat cu nizan ti ni ah pumsa ṭhennak kan ton caah nihin ni tiang a lung a kuaimi, a ṭap a hrammi, a ngaihchiami nan um rih. Pathian tu nih nan ngaihchiatnak kha in hmuhpi hna selaw nan ngaihchiatnak kha in tuarpi ko hna seh. Cu chungah cun ram le miphun caah kan fapa pakhat nih a nunnak a pek. Nihin ni tiang kan philh lo upatnak ram le miphunpi nih kan fapa chung, sinah upatnak kan pek, hmaizahnak zong kan ngei. Hringtu nulepa na ngaihchiatnak zong Pathian nih in tuarpi ko hna seh ti kha hun chim ṭhan, hun nolh ṭhan kan duhmi a si. Kum khat chungah nan nunning kan nunning kha nan mitthlam ah hei cuanter hun cuanter ṭhan u law zeitindah kar kan hlan? Zeitluk in dah thinphang thlalau in kan um? Chun ah a si ah, zan ah a si ah, puah thawng le kah thawng kan theih tikah atu ahcun innka fak tuk khar hmanh ah hin kan lau cang. Ngakchia biachim chim ahcun veih thang do i veih hmanh ah hin lau dawh kan lo cang. Cu dirhmun cu a phanmi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian cu khuaruahhar taktak a si. Pathian nih kan pawng te hin a kan umpi ko ti a langhnak cu kan midang ka dang zong a tampi kanmah Khrihfabu quarter chung zong ah hin kuan he zen he a tlak caan a um. Pathian nih him tein a kan chiah. Kan naupa kan compound chungah kah a tong. Pathian nih damnak a pek ṭhan. Sizung in a chuak cang. Khuaruahhar a si. Minung sinak in nu a nung lai ti kan ruat lo. Pathian nih thlua a chuah i damnak a pek. Pathian nih a kilven ko ti kha a lang. Cun hlan ahcun kan pi le kan pu hna nih Japan ral ahcun ne vanlawng nih bom a rak thlak e khati kha kan an kan chimh i zei a lawh ti kan thei lo. Asinain kannih nih cun kan chan ah hin atu generation pawl nih cun kha vialte kha hna lawng in kan thei ti lo, kan mit bak nih a hmuh cang. Kan mit nih a hmuh, kan hna nih a theih. Fak deuh kan chim si ahcun kan kut nih a tongh cang. Cu chan ahcun kan um. Kan fa kan nau le zeidah an lawh hnga? An him hnga maw? An i khawng hnga maw? An thi hnga maw ti ruat in nu le pa hna vui zeizat ko dah nan lungre a theih i ni zeizat caan zeizat ko dah lungre thei in nan um kan um cio. Pathian nih him tein a chiah hna i Siangpahrang David nih a chim bantukin miṭhalo hna kut chungin kan ral hna kut chungin him tein a kan chiah i Pathian nih a kan dirkamh i a kan kilven i a ṭhawngmi a kut in a kan hum i cu a ṭhawngmi a kut cun a kan hum lawng si lo thluachuah zong a kan pek. Kan chan kan caan caan har chan chia a si nain nihin ni tiang khim tein Pathian nih thluachuah a kan pek. Cucu a ṭhawngmi a kut in a kan zohkhenhtu Pathian sinin kan hmuhmi kan comi a si. Cucaah cun Siangpahrang David nih a nunnak i a tonmi thil kha hla in a hun phuahmi kha a si. Bawipa, kanmah lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan rak huah hnga a ti. Pathian hi kanmah lei ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan huah hnga? Hi vawlei ral nih, vawlei zawtnak nih, thihnak nih hin a dolh in a kan dolh hnga, a lemh in a kan lemh ko hnga. Kan tlau dih hnga. Hi Khrihfabu pi zong hi a lo dih hnga. Mithiang Paul nih a timi cu Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Pathian nih kanmah lei a ṭan taktak ko a si ahcun aho nih dah kan doh khawh lai? Cucu kan Pathian cungah hmun tampi ah kan hmuhmi si. Mah belte Pathian kan sinah a um, Pathian nih a kan kilven, a kan zohkhenh kan ti tikah kanmah nih Pathian nawlbia, Pathian phungbia, Pathian cawnpiaknak hi kan ngeih zungzal a hau, kan zulh zungzal a hau ti kha Moses sinah Moses nih a changtu Joshua phung a pekmi chungah khan fiang tein a um. Sa le ral lakah kan um nain lungrethei in kan um nain khatlei ah Pathian khuakhan a rak ṭhatnak cu pumsa duhnak kha vawlei hakkauhnak kha kan hlawt i kan kaltak i amah Pathian bochannak nun kan hung ngei deuh ti kan hmuhmi a si. Pathian kan duh deuh, Pathian kan tlaihchan deuh, Pathian kan i bochan deuh. Cu Pathian kan i bochannak, kan tlaihchannak nih a hun chuahpimi cu atu i kan tarmi kan chero chekot hi si. Thonghnih le thongthum le zahnih kan i tinh. Kan phan kho lai, kan phan kho hnga maw ti kan lungre a thei. Hruaitu le dirhmun in. Sihmanhsehlaw khuaruahhar Pathian kan sinah a kan umpi ko ti a langhnak cu kan cheuhra cheukhat in a lang. Pathian rian kan ṭuannak ah harnak tampi kan tong. Ramthar mission rian kan ṭuannak kan i tinhmi zong hika le kan langhtermi hi si. Ting 400 kan i tinh i ting 500 leng kan hmuh cang. Pastor te kan thil ti khawhnak a si lo. Khrihfa upa hruaitu hna thil ti khawhnak zong si lo. Zumtu pumpak hna pumpak nih Pathian nan i bochannak, Pathian nan tlaihchannak chungah Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i Pathian sin i nan pekmi chawva a si. Kan sinah Hakha ram ah Hakha peng ah ralzaam dirhmun in minung tampi an um. CCU ah minung 66 an um rih. Cu CCU i a ummi minung 66 zong cu kan bawmhchanh cio hna a hau rih. Kan chan kan caan zeitik tiah kan kal lai kan thei lo. Cucaah CCU i a ummi ralzaam hna sin zong ah ngaihchiah chawva kan pek kho lo hmanh ah kan dum in a chuakmi tisik an nah an ṭam siah kawpi a siah a dangdang hlut khawh a si, pek khawh a si. Vawlei lei rian kan ṭuannak ah A hlei in ralzaam dirhmun in a dirmi hna caah Khrihfabu pi chungkhar cio, pumpak cio nan nun nan samhmi tampi a um. Kan i lawm tuk. Zeicaah? Nanmah nunning nunnak ca hmanh ah kan khuaruah a har hi kan lungre a theih lio ah nan ngeihmi chung tein siannak thinlung he thil tampi nan ṭuan kho nan tuah kho ti kan hmuh tikah Pathian a min hi thangṭhat loin kan um kho lo. Cucaah Bawipa cu lawm ko hna usih. Van le vawlei a sertu Pathian cu thangṭhat ko hna usih. Cu thangṭhat nun cu kum thong nih le kum 20 le kum thum kan nun chungah i ngeih hna usih. England ram i Vuanci Prime Minister term hnih tiang a rak ṭuanmi Winston Churchill a karlak i a min hi a sau deuh i Winston Churchill ti hin zapi theihmi si lai. 1941 in 45 tiang Vuanci Prime Minister ṭuan. 1950 in 54 tiang Prime Minister a ṭuanmi pa a si i Vawlei ral pahnihnak ral tuk lio ah bochan taktakmi pa a rak si. Biaroling a chimmi lakah pakhat te kan zapi caah hmual a ngei lai, sullam a ngei lai tiah ka ruahmi cu amah a chim ning tein Mirang biafang tein ka hun rel lai. We make a living by what we get. But we make a life by what we give ati. Nanmah tein zeitin dik nan i leh hnga? Kei nih hi cun hiti hin a foinak in ka leh. Kan hmuhmi in kan nun pawcawmnak ah kan hman i kan paw kan i cawm i khua kan sa i asinain kan pekmi chawva in kan nunnak cu kan sersiam ati. Pawcawmnak caah rian tampi kan ṭuan cu kan ṭuanmi cun kan paw kan i cawm. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak thukpi a thei lomi hna nih cun an pawcawmnak caah ei zong an siang lo i a tangka chawva in an i khon. Cucu minung kan i khah lo caah kan nun ah a lang tawn. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak kha a thei i Pathian dawtnak thukpi a ruatmi nih cun an hmuhmi kha Pathian sinah an pek ṭhan. Cu an pekmi chawva cu vancung i an i khonmi chawva kha a si. Cu vancung i an i khonmi chawva a mutu Pathian nih cun an nun kha a sersiam hna. Thluachuah rel cawk loin a pek hna. Thluachuah kan ti tikah motor le inn ṭhaṭha hi thluachuah pakhat a si. Khanak in a sunglawi deuhmi thluachuah tampi a um rih. Cucaah kan pekmi hi i ngaichih hlah u. Biakinn in nan chuahpimi hi i ngaichih hlah u. Pastor te nan kan pe lo. Khrihfa upa zong nan pe hna lo. Pathian nan pekmi chawva a si caah. Pek awk a si tiah na thinlung ah a um a si ahcun lungawṭawm lo tein pe ko u. Nan pekmi cu a lak a si lai lo. Vancung khua ah Pathian nih a let tampi in chaw an khonpiak hna lai, thluachuah an pek hna lai. Vawlei nan nun chungah lungdai hnangam tein aan chiah hna lai. Chawnghlang kan relmi Paul nih cun nunzia ka thiam cang a timi kha a si. Tlawmte na ngeih zongah nunzia na thiam lai, tampi na ngeih zongah nunzia na thiam lai. Cucu Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak kan nunnak i aa phuan tik i aa langh tik ahcun zei thil paoh i kan nun hi a sersiam ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian thawngin kum 2000 le kum 20 le kum thum ni nih an i khatnak a si i kan hika hin minung hi zat a biakinn thiang ah kan hung chuak kho, kan hung phan ko. Ka lawm taktak. Nanmah pumpak cio zong nan i lawm cio lai tiah ka ruah. Kum hlun i kan rak tonmi, a liam cia caan i kan rak tonmi, kum 2000 le kum 20 le kum khat lio ah khan COVID ruangah Khrihfabu chung in minung 40 leng nih an kan thihtak. Cun kan fale zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngaihchiatnak a tongmi, thih lo tongmi kan rak um. Pathian lamhruai ning hi kum khat hnu kum khat phundang deuh phundang deuh in Pathian cu rian a ṭuan. Pathian Thiang Thlarau cu rian a ṭuan. Pathian nih hin a kan philh hrimhrim lo. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in ṭhawng ngai le ralṭha ngai in tihi nikum i kan tlangtar a si. Thaizing ah zeidah a lawh lai kan chim kho rih lo. Nihin cu nihin a si i atu ah kan ṭhu hna i Pathian kan thangṭhat hna i thla kan cam i thawngṭha bia kan ngai hna. Thaizing zei a lawh lai ahohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah thaizing kong ah hin kanmah pumpak in kan lungre a theihnak nih zeitel a chuahpi maw a chuahpi lo. Thaizing a ngeitu Pathian sin i kan nunnak ap kha zumtu hna kan rian cu a si. Cucaah kan nunnak le kan caan thaizing a ngeitu Pathian sinah caan a ngeitu Pathian sinah hin ap ko hna usih law cu Pathian nih cun kan caah a ṭha bik in khua a khan ko lai. Bawipa zanriah hmang ding kan si caah khan tawideuhnak tawideuhnak in kan chim lai i mah lo ahcun ka keh le ka pawl hi pasup pasap tiah pum di ah an zai sual lai. Kan i tinhmi Kanaan ram kan phan rih lo. Cucaah Joshua kha Kanaan ram phak ding a si tikah Kanaan ram phak ding ahcun lampi a tampi harnak nan tong lai. Ral tampi nan ngei. Cun nan mibupi an si tikah tampi harnak an tong lai ti kha Joshua a saya a simi Moses nih fiang tuk in a theih. Cucaah Joshua cu Moses nih nawl a pek. Cu nawlbia a pekmi cu Pathian vanmi hna profet hna nih Pathian sinah Joshua sinah an phuan i an chimmi cu Moses nih an pekmi phungbia kha na kaa in hlatter hlah a ti. Na thinlung in hlatter hlah a ti. Cucaah hmailei tinh cuahmah in tinhmi he kar kan hlan lio ah Joshua zong a miphunpi hna Kanaan ram chung i luhpi ding i a kalpi cuahmah lio hna ah hin na kehlei ah i mer hlah law a ti. Na orhlei zong ah i mer hlah a ti. Cucu sullam a ngei ngai. Zalonnak, zalennak, hlanlio bantukin chun zongah, zan zongah thinphang lo tein kan rak tlonlen i khual kan rak tlawn bantukin khual kan tlawn i kan nun caan kan man khawh nakhnga ding caah tiin saduhthahnak nganpi he kawltung pakhat kan i chiahmi kan Kanaan rampi panh in kan kal cuahmah lio ah hin kan lungdong hlah seh. Mah belte Baibal ca nih a kan cawnpiak bantukin kan kehlei ah i mer hlah usih. Kan orhlei zongah i mer hlah usih. Mithiang Paul nih kawltung zoh in ka tli a tik bantukin kan i tinhmi Kanaan rampi zoh chih khan hmailei ah kar rih ko hna usih ti hi kar hlang rih ko hna usih ti hi tuzing zong a thar in thazaang pek kan duh hna. Jesuh nih mi thong nga kha rawl a pek hna i khim tein a chiah hna. Caan nih bia a chim caah mi thong nga cu a tlunter hna i a zultu zong kha kha nannih zong lawng hi i cit u law khat le vara lak u kei cu thla ka rak cam dih lai a ti. Tlang cungah Jesuh cu thla a cam. A zultu hna cu lawng cu an i cit i thli nih khan an hmailei in thli a hran caah lawng nih khan rili lei ah a thuhnak lei ah khan a kalpi cuahmah hna. Caan a hung sau tikah Jesuh cu thla a cam dih khan a zultu hna sinah a kal tikah cun lawng a um ti lo. Rili cungah khan a kal i a zultu hna cu a hei naih cuahmah hna. Minung sinak in ruah ahcun khuaruahhar a si. Khuaruahhar taktak a si. A zultu hna zong nih cun an zoh i mithla an ruah i an ai. A ningṭih pangmi nan um ahcun nan mawh lomi hi ningṭih hmangmi nan um lo dik. A ningṭih a pangmi caah cun thihnak khi a si. A zultu zong cu kum zeimawzat a sinah an um cang ko nain an ṭih, ṭihnak in an khat rih. Pathian dawtnak theih ko bu zong ah hin ningṭih hi cu thlau a foi lo. Kei zong ah caan caan ahcun ningṭi ka rak hmang. Atu cu ka ningṭi ti lo. Chun zong ah keimah lawng ka chok ngam ko. Nan i hngelh sual lai ko an ti mah ca khan si. A zultu hna cu an au i an ai. Jesuh nih nan thinphang hlah u, keimah ka si a ti. Keimah pei ka si ko cu, ziah nan thin a phan, ai hlah u, hram hlah u, tiah a ti. Jesuh zultu lak ah hin a lung a rang bikmi le a lung aa let lengmangmi cu Peter a si. Peter ṭheuṭheu nih cun a vun i thawh i, Bawipa, nangmah na si taktak ahcun na sinah ka ke in ti cung in ka ratter tuah a ti. Na sinah ka ke in ti cung hin ka ratter tuah tiah Peter nih cun a hun ti colh. Jesuh nih a timi cu ra ngat, ra ngat tiah a ti. Cun Peter cu lawng cung cun a ṭum i ti cungah cun Jesuh lei ah cun a kal. Khuaruahhar a si. Jesuh bia a ngaih i Jesuh a vun zoh i Jesuh nih ra ngat a ti i lungawṭawm lo tein a nun kha Jesuh sinah a vun pek lio ahcun ti cungin a kal cuahmah. Khuaruahhar a si. Asinain thli a hrangmi le thlichia a vun zoh tikah cun Peter nun ah khan ṭihphannak in a khat ṭhan. Cu cangka cun Peter cu ti chungah a pil cuahmah. A lau tuk i a au i Bawipa, Bawipa ka khamh tuah ka khamh tuah a ti. Jesuh nih cun a hun zuan hnawh i a kut a chanh i a hun thawh i Jesuh nih a timi cu na zumhnak a va hme hringhran dah a ti. Zeicahdah lungawṭawm in na um? Lungawṭawm in um hlah ngat. Keimah kha ka zum law, keimah kha ka zoh ngat. Ziah na pawngkam cu na zoh. Bible chung ca tel lo mu, ka vun peh chap mi si. Ziah na pawngkam cu na zoh. Na pawngkam kha zoh hlah. Na pawngkam na zoh ahcun ṭihnak phannak in na khat lai. Keimah hi na ka kaltak lai. Cucaah keimah hi ka zoh law, ding tein ka zoh law, ra ko. Cucu nihin ah Pathian nih zumtu vialte kan nun ah cu bantuk zumhnak nun cu ngei hna seh ti kan duhmi si. Kan pawngkam ah hin minung tampi kehlei orhlei ah vawlei chawva, vawlei ngeih le chiah thil tampi kan ton lai. Nannih kannih cu Pathian mithmai kha kawl in Pathian mithmai kha zoh in ding tein hmailei ah kal i zuam hna usih. Cu Pathian nih cun aan deh lai lo, aan hleng lai lo. Cu Pathian nih cun hi Khrihfabu pi a kan hleng lai lo. Cu Pathian nih cun a kan kilven lai, a kan umpi lai. A ṭhawngmi a kut in a kan hum lai i cu a kut chung i a ummi thluachuah zong a kan pek rih lai. Cucaah kan dihlak ṭhawng ngai le ralṭha ngai in karhlang rih ko usih. Kan i tinhmi hmun kan phak hlanah minung zeimawzat nih an nunnak an pek lai, kan pek lai. Vawlei a si. Vawlei zawtnak ruangah a phunphun ruangah tlak in sermi pum cu hrawh a si caan a um lai. A nungmi hna nih lungṭhawng tein lungṭhawng tein ka ti tikah kan zumhnak kha hrambunh in hmailei ah Bawipa bochan bu tein kal i zuam hna usih. Zeicah nihin ni tiang himnak him tein a kan chiatu cu Pathian a si. A ṭhawngmi ral hna kut chungin a kan khamhtu cu Pathian a si. Thihnak chungin a kan khamhtu cu Pathian a si. Cu Pathian cu bochan bu te le cu Pathian cu rinhchan bu te le hngatchan bu tein hmailei ah karhlan i zuam hna usih. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.